Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen Marku a lian 12, a neu 35 pan 37na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah David tapa thu a kidotna Topa Jesu in a genna ahi hi. Bang hong lak hiam cih leh Topa Jesu in ah David kumpipa sangin ah lianzaw hi cih pen Topa Jesu in ah mipite tungah teltakin a lahna ahi hi. A Lai Siangtho sung i sim ciangin Jesu in biakinnpi sungah thu a hilh laitakin Khristu in David tapa ahi hi ci-in bangci a Lai Siangtho siamte in gen thei uh ahi hiam? David mahmah in Kha Siangtho tawh a pulak in ah Topa in ka Topa kiangah na galte khempeuh na khenuai-ah ka koih matengin ka taklamah na tu in a ci hi. Hih pen Salan 110 a etkakna a, Salan 110 sunga David kumpipa a laigelh pen a gen kik ahi Topa Jesu in ah. Tua sungah bangci hiam cih leh David in ah Topa in ka Topa ci. Tua pen Topa a cih masak pen Pasian a cihna, ka Topa a cih pen Topa Jesu a cihna ahihna thu teltakin ah Topa Jesu in tuni genkhia hi. Tua hi in ah David kumpipa mahmah in Topa ci ahih leh amah sangin ah, bang hangin ah amah pen David tapa hi thei ding hiam ci-in ah mipite tungah a dotna ahi hi. A cihnopna in ah David kumpipa mahmah in ah Topa Jesu a pai ding thu, Pa Pasian taklamah a tut ding thu a genkhol ahihna thu, a galte khempeuh zo ding, a khenuai-ah koihcip ding ahihna thu le vantungah kahto in Pa Pasian taklamah a tu ding pa ahihna thu a genkholhna mipite tungah theisak hi. Tua ahih manin ah mipite in ah a thugenna pen zaknop takin, lawp takin ngai hi ci-in ah hih Lai Siangtho sungah thei hi. Tua ahih manin ah hih pen lungdamna a lianpha mahmah ahi hi. Tuni in ah Topa Jesu in ah David kumpipa i Topa a cih pa note lakah ka om hi ci-in ah mipi lakah a tangkona, kei ka hi hi a cihna hi. Tua hi in ah Topa Jesu in ah amah le amah a kimeihsetna, amah le amah a kipulakna hi in ah, tuni in ah hih Israel mite in a lungdam huai mahmah ahi hi. Bang hang hiam cih leh Israelte i khangtang thu sung et ciangin a nopsak hun penpen in bang hiam cih leh David kumpipa ahih hun sung hi. Tua ahih manin amaute in David pen muang mahmah, David kumpipa pen pakta mahmah in ah ama hun sungin ah gal zo in Israel mite nuamsa. Ahi zongin ama hun a bei ciangin ah damdam, damdam in hong kikhenkhen in ah, buaina tampi a pianna thu pen Israel mite in na thei hi. Tua ahih manin amaute a lunggulh in ah David tapa, David suan le khak sung panin ah galte khempeuh a zo ding kumpi khat hong piang ding hi cih pen amaute a lunggulh le a lametna bulpi ahi hi. Tua ahih manin tuni in ah Topa Jesu in ah amaute kiangah tua bangin ama hihna thu a gen ciangin hihte khempeuh in ah lungdam hi. Tua ahih manin ah eite in ah bang phawk ding hi hiam? Tuni in ah Pasian deihna in ah hong tangtung hi. Salan atpa i a gelh pen tuni in ah hong tangtung ahih manin ah Pasian deihna le mihing deihnate kibang lo ahihna thu zong hong theisak hi. Tua ahih manin eite nuntaknate sungah mihingte in gelgel hi mah taleh Pasian deihna bangin ah a tawntungin ah piang hi. Tua ahih manin Pasian deihna pen eite in lungduai takin i ngak theih a, i telsiam ciangin ah upna tawh i muh theih ciangin ah tuate sungah nopsakna kingah hi cih lungnopna a kingahna thu nakpi takin ah hong theisak hi. Tua ahih manin ah Pasian i gelzia, Pasian i up ciangin ah bangci banga um ding. Ka Pasian in kei a dingin ah na hoih hong geel hi. A sia hong geel ngei lo hi ci. Tua ahih manin a piangnate tungah Pasian in hong it hi cih mu thei lehang, ni khat ni ciangin ah Topa Jesu in ah vantungah kahto in Pa Pasian taklamah tu ding hi. A galte khempeuh a zopa hi i cih ciang a gal i cih pen leitung gal hi taleh, dawimangpa hi taleh, tua galte khempeuh bangbang bangbang gal le sa panin ah a zopa ahih manin, tua a zopa tungah upna i neih tak ciangin ah tu laitaka i buaina, i haksatnate khempeuh zong Pasian deihna om hi ding hi. I gam sungah buaina a pianna hang tawh Pasian in bang tawh thu hong hilh nuam ahi hiam ci-in ah, eite in Pasian deihna lungduai takin ngakin upna tawh thu ngen in ah i hih theih zahin Pasian deihna zui lehang, tua hileh lungnopna kingah ding hi. Tua bek tham loin Topa Jesu in ah kei a dingin a sia hong sepsak lo ding hi. A hoih hong gelsak ding hi. Tua ahih manin amah belin thu ngen ning ci-in ah amah bel lehang, tuni a i muh i Topa Jesu pen David kumpipa sangin a lianzaw hi. Tua hun lai-a Israel mite a nopsakna sangin ah hih i Topa Jesu in eite hong pia thei zaw hi cih phawk lehang, tua belin ah thu ngen lehang, tua hileh ni khat ni ciangin ah ama hong itna, hong hehpihna, Pasian deihna hih bang hi cih mu thei semsem ding hang a, tua i muh ciangin ah lungnopna tawh a kidim ding hi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih Lai Siangtho phawkin Khristu ka Pasian in kua hiam? Galte khempeuh a zopa hi. Hih pa in ah kei a dingin na hoih hong sepsak ding hi ci-in upna muanna tawh thu ngen ciat ni. Tua mah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.